Tsis yog yom, cov no dub dub es. Tuaj ntev. Tsis yog, ob lub ko tsis yog los? Yog cov pem no thiaj yog. Yog xwb, yog xwb. Tsis kav yog faib os. Nceb ntau tiag li na, cov no ces nceb li nceb xwb na. Tsis dag nej li, zaum no mas pom nceb tiag tiag. Kuv ces npaj no ces kuv nyuam qhuav pom nceb pob luaj npaj no thiab xwb tiag. Nyuam qhuav hlob laus li no, nyuam qhuav pom. Nyuam qhuav hlob laus li no, tau pom li na. Nyuam qhuav hlob laus li no xwb na, tsis tau pom dua cov nceb pob luaj li na. Nej sim ntsia na, nej ntsia pem no nej puas pom? Hav zoov li no xwb tiag. Hav zoov li no xwb na. Cov nceb dawb vog tom no na nej puas pom? Nceb ntau tiag tiag. Ib ntsis peb rho kom tag na, peb tuaj de cov nceb pob luaj ntawm lub pob luaj no, hnub no lawv ntau tiag tiag. Lawv ntau npaum no na. Ib ntsis peb coj mus tso tim qhov ntxoov ntxoo mas peb mam faib mas kuv mam ntsia nej faib seb lawv puas khib lav.